Alhamdulillah, selalu kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana pada subuh ini Allah masih memberikan kemudahan dan keringanan kepada kita semua untuk bisa berhadir dalam rangka melaksanakan salat subuh berjamaah dan sama-sama kita berniat i'tikaf di masjid dan juga bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga apa yang kita lakukan pada saat ini Allah Subhanahu wa taala selalu mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan memudahkan segala urusan keluarga kita dan memberikan kesehatan, keafiatan dan keimanan yang kuat serta menyembuhkan segala penyakit yang ada di badan kita. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat sekalian, kemarin tuh ada yang loncati masalah syarat sah salat. Itu masalah at-taharatu 'anil najasati bis-sawbi wal badni wal makan. Nah ini pun kita terapkan dengan ini, Pak. Ya sedikit banyaknya orang kita kena gitu lah. Yaitu salah satu syarat sah salat itu adalah bersih dari najis. Fisawbi pada pakaian, wal badani dan pada badan, wal makan dan tempat. Nah, lalu di sini dikatakan yang dimaksud dengan bersih pada najis pada pakaian. Nah, jadi maksud pakaian dulu. Kan di sini ada 3. Kita sholat itu bersih dari najis pada pakaian dan pada badan dan tempat. Jadi kalau misalnya ada najis di badan di pakaian kita kada ingat dan kita kada tahu. Limbah tuntung sembahyang hanya tahu bahwa kita sholat tadi itu membawa najis, maka hukumnya wajib mengulang sholatnya. Begitu juga di badan. Kita waktu sholat keinjak tahi cecak, limbah salam hanya tahu, atau ada yang memadahkan tuh di telapak kaki pian ada tahi cecak. Nah itu jangan batisnya dibasuh, basuh kakinya, sholatnya wajib diulang. Atau misalnya di kantong kita tuh dikira tasbih ang pagat, sekalian tahi tikus. Nah itu juga sama, wajib mengulang sholatnya. Nah, memahami ini Pak Aina, bersih dari najis pada badan, pakaian dan tempat, ini genpin lumayan ini Pak. Yang pertama dulu, ini kan 3 poin di sini. Bersih dari najis pada pakaian, pada badan dan pada tempat. Jadi nang naran pakaian itu nang mana, nang naran badan itu nang mana, nang naran tempat itu nang mana. Pertama dulu as-saub, bersih najis pada pakaian. Nang dimaksud pakaian di sini adalah wal malbus wal mahmud wa illam yataharrak biharakatihi wa kadzalika al muttasilu bihi. Itu dikatakan pakaian. Jadi pakaian itu adalah nang malbus. Malbus itu dipakai. Jadi pakaian. Kemudian wal mahmud. Nah, mahmud. Mahmul itu jangannya bahasa kita Banjar ditanggung, Pak. Ditanggung ini. Nah, ditanggung. Mahmul. Kemudian wa illam yataharrak biharakatihi, meskipun
Nah ditanggung itu kada bergerak dengan bergerak dirinya karena saking panjangnya. Anggaplah bisi sorban sampai di tanah ini di lantai ini belambak gitu. Panjang sorban sidin. Itu kalau ada najis, walaupun tadi sidin bergerak, sorbannya itu kada bergerak saking panjangnya. Atau bisi baju panjang kayak baju orang yang gaun pengantin yang dari Eropa itu Pak, panjang ke belakang semeter ada. Nah itu ternyata di ujung bajunya itu ada najis, walaupun dia waktu ruku sujud i'tidal itu kada singgarakan di ujung itu, tapi ada najis, maka itu dikatakan bernajis. Nah jadi apa aja yang dipakai, apa aja yang ditanggung tadi. Ya pakai sorban. Jadi nah kita tanggung itu di sorban kita ini ada kotoran najis, maka sembahyang kita dalam keadaan bernajis. Wa kadzalika al-muttasilu bihi, nang itu juga udah sidin nang bersambung dengannya. Nang bersambung. Nah, bersambung ini apa lagi masalah? Lalu di sini dikatakan law shalla wa fi sawbihi aw badanihi najasatun lam ya'lamha aw 'alimaha summa nasiya wa shalla biha wa tadhakkara wajabat alaihi li'adatu bil halataini li kulli salatin tayaqqana fi'luha ma'an najasati. Kalaulah seseorang itu melaksanakan sholat, di pakaiannya atau di badannya itu ada najis dan dia kada tahu atau dia tahu. Nah tadi kada tahu atau tahu, waktu tahu itu summa nasiya, kada ingat lagi. Tahu ya ada najis tadi itu, tapi kada ingat lagi. Wa shalla biha, lalu sembahyang dengan pakaian itu. Dimbah sembahyang, wa tadzakara, hanya keganangan, ternyata di pakaian ini ada najis. Wajabat alaihi li'adatu, maka wajib sidin mengulang sembahyangnya. Nah, wajib mengulang sembahyang karena dia meyakini bahwasanya waktu sembahyang itu terbawa najis. Wala tasihhu salatu man qabada bi yadihi tarfu hablin muttasilin binajasin wa illam yataharrak bi harakatihi. Nah, nangka itu juga aja sidin tadi. Nang naran bersih daripada pakaian itu, nang naran pakaian tadi ulangi lagi al-mahmu al-malbus. Nang dipakai sidin itu nah apa aja dipakai sidin, bila ada najis di situ maka hukumnya bernajis dan wajib sembahyang diulang. Atau nah ditanggung apa aja ditanggung sidin ini nah kayak sorban ini. Salah satu contohnya ada najis itu juga wajib diulang. Wa kadzalika al-muttasil, muttasil itu bersambung. Lalu jar ulama di sini la tasihhu salatun, kada sah sembahyang seseorang man qabada bi yadihi tarfa hablin muttasilin binajasin, barang siapa nang sembahyang memengkuti tali, talinya itu bersambung ke najis, walaupun dia kada bergerak, talinya itu dengan bergerak dirinya. Nah, termasuk najis Pak. Kita sembahyang ada nang nakal, ayam mati diikatnya di tapih pian bersambung kalau, nah itu najis Pak. Hukumnya najis karena itu dikatakan muttasil. Makanya ada nang berpendapat cuma lu kada anu lah, kada wani jupang gitu nah. Ada nang berpendapat kayak kita sumbah yang pakai mic jepit itu Pak.
itu bersambung loh. Sampai ke mana sambungnya tuh? Sampai ke atas mulai. Di atas tuh tai kelelawar, tai burung. Hah? Cuma kebanyakan kita di masjid pakai itu Pak. Ini kalau melihat yang itu namanya. Nah, jadi ada orang nama pendapat demikian. Itu bukan orang, guru sekumpul pernah dia mau utarakan ini. Nah cuma kita kada nopong lah, kada apa, kada mengatasi itu. Nah. Jadi nah hendak nyaman itu, nah hendak aman daripada perselisihan pendapat. Jakanya kawatu, make jepitnya itu ganti pakai wireless ya Pak. Nah, nang di sini aja, di kantong aja. Nah itu kada bersambung namanya itu. Kalau contohnya di kitab tadi gini Bang, la tasihhu salatu man qabadha bi yadihi tarfa hablin muttasilin binajasin. Kada sah sembahyang seseorang nang memengkuti ujung tali qabadha itu. Nah ini qabadha. Memengkuti ujung tali, talinya ini bersambung sampai ke najis. Biar talinya tuh sampai ke mana? Misalnya sampai ke sebelah sana situ. Tapi bersambung ke najis. Kada sahnya Pak. Cuma kada tahu apakah ada khilaf, lu kada ketemu apalagi gitu nah. Apakah ada khilaf? Nah itu kada ketemu lagi. Kalau ada khilaf mudah-mudahan ada yang membolehkan gitu nah, umat yang membolehkan kita ya Allah. Sebenarnya kali itu Bang, dan bersambung nih Pak. Tali ini bersambungnya tak ke sana, Bah. Sambung di sini, kemudian ke ampli naik pulang ke atas. Nah itu dikatakan sembahyang kita itu benajis. Itu lama pikih nih Mbak. Nah halus-halus tuh dikuyak sidin. Kemudian bersih najis pada badan. Nah naran badan itu nang mana? Nah itu ulang. Di sini dikatakan ay zahiru badanil musalli wa yashmulu dakhil al-anfi wal fami wal ain. Jadi nang naran badan itu adalah zahirul badanil musalli, yaitu zahirnya badan orang nang sembahyang, artinya bagian luar aja, luarnya aja. Nah, luarnya aja. Wa yashmulu mencakup ujasidin dakhilal ampi nang ada dalam hidung, wal fami nang ada di dalam mulut, wal ain dan juga nang ada di dalam mata, nang di mata. Nah itu berarti bila sembahyang batahi mata apa itu benajis lah. Nah itu ya kecuali nang sakit mata kan, sakit mata ini satu mau keluar pulang tahi matanya, nah itu mungkin uzur lah. Nah artinya nang naran najis itu di luar badan. Kalau di dalam badan itu nyata kotor. Nah itu di dalam badan nyata sudah kotor. Nah jadi yang penting diberasi itu nang luarnya aja Pak. Luarnya pun sudah ke dalamnya tuh kita kada memastikan. Makanya itu ulama menyatakan masalah misalnya masalah Al-Quran Pak. Jar ulama bila Al-Quran itu sobekan Al-Quran, melihat sidin ada Quran sobek, daripada ini terinjak lalu diambil sidin, diuntal sidin, nah, gilingin halus, untal sidin, apa hukumnya? Haram. Kenapa jadi haram? Karena di dalam badan ini najis. Dalam badan najis. Lalu kita meletakkan Al-Quran itu dalam najis.
Berbeda kalau Al-Quran sobek itu, kalau pian random di banyu, timbul pian random, pian apa, digoyang-goyang, luntur tulisannya, pian kino, kada apa. Misalnya ngali bahanar menghafal surah At-Tin hingga tapau huruf dengan surah Al-Asr, illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Di situ terus buliknya. Kada ingat itu nah, disobek sidin, aduk sidin dalam kopi, minum sidin, hukumnya ada apa? Soalnya tulisannya itu hilang. Tapi kalau Quran sobekannya itu langsung, pian minum, nah itu najis hukumnya. Najis hukumnya. Nah maka di sini kada boleh benar bila ada orang mati dibawakan tulisan Arab. Ada kalau orang gini, orang mati disangui tulisan. Lu kada tahu juga isi tulisan tuh model wapak kah? Atau model apa aja ayat apakah ditulis? Bila diandak di badan, pai masuk akan ke kubur, nang mati ini nih nah, banana, berdarah, busuk, maka hukumnya haram. Nah jadi orang sudah mati itu jangan disangui macam-macam. Tidak sadar pak pemandian kayak itu dibawakan sidin. Maksud itu mungkin biar selamat daripada siksa kubur. Nah itu pak terlalu nyaman benar itu. Selamat daripada siksa kubur membawa tulisan model wapak atau model jimat. Di alam sana tuh kada terpakai lagi jimat. Lawan mereka tuh kada kawa dijimati. Allah. Nah jadi kita jangan baba bisa gitu nah. Itu udah sadar, udah sadar. Jadi orang mati itu dibawain, nang itu dibawakan, nang itu dimasukkan dalam kapannya tulisan tuh. Nah. Ada juga pulang pakai botol dia. Ada juga pakai botol. Biar kadang-kadang najis. Bila berkeyakinan pulang pada botol itu dengan tulisan itu bisa menangkal azab kubur, bersirikan pulang pak. Artinya tulisan ini memiliki kekuatan untuk menangkal azab kubur. Nah tuh jatuhnya syirik pulang. Nah, jadi kita nak kayak itu pian jangan nang banget lagi itu ya julun kain kapan berajah. Dan ulun pernah ditakuni orang itu. Ada Pak Haji ya orang berjual kain kapan berajah. Insya Allah selamat siksa kubur. Jauh ulun punya bujur tuh kari. Punya bujur. Nah itu orang kita pengen pakai itu. Itu hukumnya malah jadi haram. Nah itu badan. Jadi dalam badan ini zahirul badan. Kalau sudah masuk ke dalam badan itu jadi najis. Jangan najis itu dalam badan. Nah makanya kalau dibawa ke dalam Al-Quran itu diuntak, ditelan tadi kertasnya itu hukumnya jadi najis. Kemudian al-makan. Nang naran tempat tu pang makanya apa? Alladzi huwallazi yulaqihi asna as-salatihi. Ay alladzi yubashiru saubahu wa badanahu. Jadi nang naran tempat nih bersih najis dari tempat. Tempat ini kan luas banget sama sekitar ini tempat. Nah batasnya itu nasa apa tempat ini tuh? Misalnya tikar ini nah ada kucing behera. Bolehlah kita semuanya di tikar nih. Ini kan tempat tikar. Nah, jadi nang naran batasan tempat itu seapa? Nah gitu. Ujar ulama, nang naran tempat itu adalah huwallazi yulaqihi asna as-salatihi. Yaitu tempat itu
yang benar-benar bertemu dengan najis itu ketika kita sholat, au yubashiru atau yubashiru saubahu wa badanahu, nang mana tempat nang najis itu buju-buju bersentuhan dengan pakaian kita atau dengan badan kita. Jadi misalnya kalau kita sembahyang nih tikar apa sih? Nanggapnya tikar. Di sini ada najis. Nah, boleh lah, boleh. Inya najis itu yang penting jangan sampai kita bersentuhan dengan najisnya. Nah, itu. Jangan sampai bersentuhan dengan najisnya. Yang bersentuhan itu apa? Entah badan kita atau pakaian kita. Bilanya sudah bersentuhan dengan pakaian dan badan, maka itu baru dikatakan dengan tempat itu bernajis. Kalau misalnya berpintangan aja Pak, itu kan apa Pak? Ujar ulama boleh kita sembahyang berpintangan dengan najis, cuma bila kedekatan ujar ulama hukumnya makruh. Nah jadi kita bisa aja waktu sembahyang tuh ada najis bergeser ke pinggir. Nah geser kemana kita bergeser? Nah itu kada termasuk kayak kita sholat di tempat najis. Apa bedanya dengan nang bersambung tadi itu? Nah, bedanya bersambung. Tadi kan kalau kita sembahyang, pakaian kita bersambung lawan najis, hukumnya kada sah. Atau seseorang sembahyang memengikuti najis tali, nang ada tali itu najisnya dikatakan kada sah. Apa bedanya dengan tikar nih, nah, karpet nih? Sepanjangan karpetnya sabuting aja, nah. Di situ ada najis. Apakah di situ dikatakan bersambung? Itu lain bersambung, Pak. Nang naran bersambung tuh kemana aja kita berjalan, kita mundur ke belakang, taumpatinya. Kita maju ke depan, taumpat. Kalau karpet ini kada bersambung, cuma kita berdiri di atas karpet. Makanya begitu kita tinggalkan karpet itu, kita mundur misalnya ke belakang, maka karpetnya kada mengumpati. Kita maju ke depan, karpetnya pun kada mengumpati. Beda kalau tali ini. Kita maju ke depan, ke depannya. Kita ke belakang, ikut ke belakang. Nah itu dikatakan narannya itu bersambung. Jadi jangan sampai kita memahami, wah ini aja karpet, tehal bersambung sampai ke WC. Mungkin itu batal lah semuanya. Ada itu bukan bersambung. Nah jadi naran bersambung itu memang dasar ya bingkut bujur. Bapingkut jadi masih banjarna berikit pada pakaian kita atau pada badan kita, itu namanya bersambung. Nah itu dikatakan bersih pada pakaian dan bersih pada badan dan bersih pada tempat. Nah itu kadang-kadang membingungkan kita juga waktu sembahyang. Kita waktu sembahyang ada anak atau cucu berkamih sekalinya di muka kita. Kada perlu berbatal kita, cukup bergeser ke samping, Walaupun di tikarnya kan sebuting aja, tikarnya gonol tadi, karpetnya gonol, tetap kita sembahyang dalam keadaan bersih. Jadi nang-naran tempat itu asal jangan badan kita menyentuh pada najisnya atau pakaian kita menyentuh pada najisnya. Nah itu yang berkenaan dengan bersih dari najis, pakaian, tempat, dan badan. Nah itu kemarin ketinggalan untuk menjelaskan itu. Lalu di sini, nanti cabut-cabut aja Pak Ina. Fatihah sudah kita bahas di situ. Lalu di sini kapan? Kapan dikatakan mata yaskutu wujubul Fatihati? Kapan bacaan Fatihah itu gugur? Nah ini Pak, ini penting benar nih. Ini penting benar. Kita bila kada mengerti nang ini Pak, dikira sembahyang itu pas saja 2 rakaat sekali saja.
Mata yasqutu wujubul Fatihati, kapan gugurnya bacaan Fatihah? Kemarin kan sudah kita bahas dulu lawas deh itu. Syarat-syarat membaca Al-Fatihah. Di antaranya yang penting benar itu menjaga hurufnya. Jangan sampai huruf Fatihah itu diganti dengan huruf lain. Inya mengganti itu kada basing haja baik. Cuma waktu menyambatnya itu kada pas, nah itu mengganti narannya. Kayak huruf H disambat H, nah itu mengganti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dua penting diganti sini. Alham, alham. Nah kedua Rabbil Alamin, dibacain Rabbil Alamin. Nah huruf Ain diganti huruf Hamzah. Itu pun secara kita belajar Fatihah hukumnya kada sah bacaannya. Atau seperti huruf Jim dengan Zal kan mirip Siratal Laji. Nah, Jim itu mengganti jurnalnya apa? Mengganti huruf Zal ke Jim. Siratal Laji. Sirotod atau sirotal. Nah, to takata sirotal. Nah, orang siroto to nyato lawan ta itu sama di ujung lidah dan ujung gina. Ta to, sama baik. Cuma bunyinya berbeda. Sirota, nah, siroto. Nah, kalau nangali bana itu huruf dal, huruf do, ghairil maghdub, waladdallin. Bila takazzo walazzo, masalah juga. Waladdo, bila waladdo dal, waladdallin. Nah, itu dal. Cuma ujar Imam Fakhrudi kata bapak lah dari sini takadal karena ngalih benar dotnya itu. Nah, itu ada masing malumi. Cuma jangan takazzo Imam Syafi'i, dia takazzo kan sah. Waladzallin. Nah, takazzo waladdo, do. Beda dengan waladdo. Nah, kalau makanya orang kita kadang-kadang belajar ini tagur itu menyangit. Ini kayak orang bujurakan. Beli tagur menyangit kayak orang bujurakan. Kayak situ harus bujur diajar. Bukan itu masalahnya baik. Do terus sekali baik. Walad do. Nah, walad do dengan walad do itu dal. Cuma dal itu baca dalam kitab di sini ada apa-apa aja Imam Fakhrudi karena susahnya menyambat dot. Ini dianakan di sini paena. Ya makharijul huruf nampak keluarnya huruf. Sirata, nah lo terbaca sirota. Sirotal laji. Nah, baginya ini tuh dua buting dah salahnya Pak. Nah itu. Jadi padahal nangkanya itu Bang. Maka di sini wajib belajarnya Pak. Nah, jangan sampai desidin pulang itu tadi huruf tuh nah jangan diganti tadi. Siratal ladzina an'amta alaihim. Kita baca alaihim. Nah, tak hamzah pulang. Nah, situ ain. Lalu pulang itu nang mengganti huruf. Ada pulang. Jangan sampai udah sidin menggugurakan huruf. Nah, hurufnya digugurakan. Nang kayak apa menggugurkan huruf tuh?
Bacaannya bujur tapi hurufnya gugur tunggal butingan lalu kurang ai. Ini Fatihah itu ada 156 huruf, bisa juga 155. Bila orang membaca Maliki Yaumiddin itu 156, tapi bila orang membaca Maliki Yaumiddin itu 155. Kadonya itu bujur. Nah, nang menggugurakan nih, Pak. Ini sering terjadi bagi kita sumbayang soronganan. Nah, kayak apa menggugurkannya tuh, misalnya huruf tuh 10, gugurakannya sebuting 39, punya 2 tinggal 8. Di mana menggugurkannya tuh, nya ada kerasaan, Pak. Nah, waktu kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Gugur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya-nya hilang. Orang Bismillahirrahmanirrahim. Him. Ini kata Bismillahirrahmanirrahim. Gugur terbaik. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alamin. Jadi kata Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Jadi kata Maliki Yaumiddin. Nah, ya kalau dia mustahil. Ihdinas siratal mustaqim. Maturan benar, Pak. Apalagi kita memang bahan cepat-cepat sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iya kalau dia mustahil. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, tuh ketapukan gugur, Pak. Bagi itu sunat gitu Allah. Inya orang kita ini sembahyang sunat sudah sunat di sunat sidin pulang rumahnya. Memang hobi menyunat. Menang mana di sunat sidin? Doa iftitah parai. Itu sunat sidin. Allahu Akbar. Langsung aja Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, baca di titah barang handap, apa handap? Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu paling handap dah. Kenapa? Subhana rabbil azim. Sekali aja, ya 3 kali. Sekali sah jadi sidin. Subhana rabbil ala sekali juga. Tasyahudnya pulang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Dah salamai lagi. Jadi banyak banal hilang. Sudah menyunat di sunat pulang. Nah, itu bang kita. Makanya ada bertakun membaca ayat itu sebagai sunat. Baca ayat, jangan dibaca ayat. Kayak kita sering kopiah badiah ada ayat langsung aja Fatihah aja. Sudah hancap pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Subhanallah. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar. Nah itu biar beda pengukuran. Nah jadi punya kalau itu bersabar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Baginya orang nak mahalusi pengen. Nah itu dulu, itu nang annya dia bilang kok nang apa, nang wajibnya kita jaga. Jangan dari ulama mengganti huruf dengan huruf lain. Nang kedua jangan menggugurkan huruf surah Al-Fatihah. Nang rancang kejadian itu menggugurkan itu baik. Seminggu dulu makin gitu juga. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Nah, ini sembahyang bae nang kakak ini sayang, Pak. Sayang. Berdoanya pula kan tanggung-tanggung. Allahumma adkhilnal jannata bighairi hisab. Ya Allah, masukkan ulun ke surga tanpa dihisab.
Sembahyangnya ketakukan gugur, dihisap Tuhan tuh. Tuh jadi Fatihah kamu tuh kurang. Orang kita kata coba doa masuk surga kada dihisap. Cuma bisi harta banyak benar kayak apa kada dihisap. Bisi duit sing banyakan kawala kada dihisap Pak. Dah kawa apa? Inya bila pian hendak masuk surga kada dihisap, jangan banyak bisi duit. Ngumpulin duit kayak kada dihisap. Tanah sidin aja berapa hektar bisi ngaulah hendak dihisap. Coba pikirkan. Doanya gitu kalau ya Allah masukkan hamba ke surga tanpa dihisap. Sidin mati baik 5 hektar terus sidin lagi. Kawalah kada dihisap Pak. Pian dapat bantuan dari dinas pendidikan aja 5 juta. Dihisapnya 5 juta aja toh. Ngalih kita anak mati masuk surga kada berhisapan. Duitnya banyak, dia malaikat banyak banget duit kan pakai apa kada berhisap. Itu pun kita nih baiklah. Tuhan. Fatihahnya jadi hisap Tuhan, ya Tuhan jangan kurang hurufnya. Dihisap pula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ada amalan yang bagus benar. Mulun dia hendak menyampaikan itu kadang-kadang tahantup dahi seorang gitu nah. Tapi kata Bapak biar tahantup gitu nah. Ujur baik. Ya kadang-kadang kawa, kadang-kadang kada kawa karena kondisi baik. Ada amalan yang mahal benar. Orang kita kadang-kadang meremehkan itu baik. Apalagi nang sembahyang witir. Sembahyang witirnya tahu panjang. Sabihis nang dibaca. Sudah uyuh kalau terawih itu wani witir dia pasti sabihis ayatnya. Nah, kena-kena aja berdiri dulu. Ya kalau belakang dulu panderan itu jarang panel panderan itu cuma diam itu sayang Pak Ai. Karena merasa sabihis panjang lalu kuler berdiri. Timbah nang sudah sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghusa, hanya berdiri sedikit Allahu akbar. Itu pian tahulah ketinggalan guru apa tanya baik. Lu kan diingat ngaran sahabat ini sugih. Nah sugih jakanya bahasa ini tuh termasuk 9 naga lah. Dasar sugih benar baik. Sugih sidin. Cuma sugih sidin penyumbahyang kan. Makanya untung mana kalau nang sugih penyumbahyang baik. Untung benar dia. Nang kasihan tuh sudah miskin kata sumbahyang ini nah. 2 kali. Sudah kada sing duit, kada sumbahyang puasa parai pulang rumah ya Allah. Dunia akhirat sing sakit kesini aja masih dinten. Sidin ini banyak duit Pak, saudagar, miliarder. Cuma sidin ini kadang-kadang tak tinggal takbiratul ihram tuh tak tinggal. Maksud tak tinggal nih kada kawat tak imbai imam. Maksudnya begitu imam Allahu akbar, Allahu akbar. Nah gitu kan tak tinggal kalau ini sudah nang Allahu akbar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Hanya datang sini Allahu akbar. Nah, jadi pada pun Rasulullah ya sugih, orang sugih. Orang sugih ini nyaman, tunjuk sana tunjuk sini jadi menang miskin tunjuk karena ini orang miskin deh berjimat nunjuk karena jadinya menang sugih situ jatuh jadi sugih. Nah, ini makanya kada nyaman jadi orang sugih baik. Nang nyaman tuh seorang yang sugih atau orang atau orang sugih gitu. Jadi ujar sini ya Rasulullah ulun ini terlambat terus takbir, terlambat takbir. Kira-kira kalau ulun sedekahi takbir ini berapa? Nah, ngalih kalian jadi gitulah. Tak tinggal takbir kan nak bersedekah.
Kita ketong tanggung tak tinggal 3 rakaat kan bisa. Ini takbir. Ini orang pada mungkin orang tuh hitungannya selalu untung rugi, Pak. Artinya merasa rugi nah ulun ya Rasulullah. Nah tinggal takbir keluputan takbir pada imam. Nah kira-kira ulun ini walaupun tak tinggal takbir nek kawak kan ditebus lawan duit bersedekah berapa sedekahnya? Ujar Nabi, Pak. Dunia lawan isi-isinya kamu akan menebus. Dunia lawan isi-isinya kada kau menebus takbir itu. Lagi hartanya sedikit itu. Oh sedikit. Nah jadi punya kawa kita supaya subayangin yang keluputan takbir pada imam. Jakanya kawa. Cuma kadang-kadang hendak kayak jual lah. Pas bebendak turun, hendak behera. Ini penang ulah ya Allah. Ulun baik kadang-kadang terus sengaja bersubuh hasilnya tenang 3 kali wudhu tuh baik. Ada 4 kali. Mapa hendak. Babi hendak turun sudah sakit parut pulang. Padahal sudah diincar-incar. Biar sunsung nih behera. Ada mau jualnya ada kau di somber hendak bola. Nah itu nah bola terlambat kadang-kadang membahas ini kadang-kadang seorang wanang masbuk. Makanya kena kalau belajar ilmu masbuk jangan diamalkan gitu nah. Ada amalan ini. Yang kehilangan takbir itu tadi nah. Ya sahabat tadi hendak menebus ujar Nabi dunia lawan isi-isinya. Kada kawan menebus takbir itu. Nah makanya itu dalam fikih itu dipadakan Pak Ai. Iza uqimatis shalah fala salata illa al-maktubah. Kalau sudah dikumandangkan iqamah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, atau Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin azim. Itu menyakau jangan menyunat. Orang kita nih katuju malaran. Lalu sembahyang di belakang imam. Pas imam Allahu Akbar dapat bang sudah serakat sidin. Jadi anggap sini malam Jumat subuh Jumat juga. Sujud sajadah kawaja di sini sampai saja kada masbuk sarakaat juga cuma masbuk takbir tadi Pak Ai nituna makanya ujar Nabi bila kita nih disibukakan mengawi nang sunat di belakang imam sudah ada di sana mengawi nang nyunat mana gonol pahalanya batakbir bayi lawan imam masuk imam itu bukan bebarengan lima imam Allahu Akbar kita Allahu Akbar dengan sini menyunat. Ujar ulama gonolan takbir bersama imam daripada menyunat di belakang imam. Nah itu orang kita anak memalar tadi melaran dia sidin hanina 2 rakaat. Nah itu kada mau tuh itu. Itu punya kawan kita yang mudah-mudahan Allah memberikan taufik lawan kita kawan itu napa ay. Ulu kadang keingatan hadisnya hendak disampaikan ulunya masbuk. Jadi rasa supan. Rasa supan lu menyampaikan tuh Pak ay. Ini ilmunya aja jarang haji ini buktinya masbuk taros nah ya Allah nah kada ingat menyampaikan tadi kapan gugurnya bacaan Fatihah waktunya habis tuh itu nah kenai pulang ya Allah karena ini penting berapa ini masalah masbuk Pak masalah masbuk ini bila kita kadang ngerti, baik bila kita kadang ngerti, nah misalnya kita datanglah, rancak berdapatan, nah padahal sidin itu berilmu gitu, nah ada ilmunya, apa gitu nah. Cuma kada paham mungkin di kapan gugurnya Fatihah itu. Ini jadi bila kita sudah masbuk, baik masbuk itu artinya orang yang terlambat mengikuti imam, nang mana sidin kada leluasa waktu untuk membaca Fatihah itu dikatakan masbuk. Ibaratnya itulah datang tuh nah imam sudah misalnya dia imam qul huwallahu ahad nah itu nah hitungan pian imam 4 ayat Fatihah 7 ayat nyata kalah Allah nah itu masbuk dah baik masbuk tuh dapat namun sih katakan aja bila sudah kondisi demikian jangan disibukakan menggawi nang sunat. Apa nang sunat? Baca doa iftitah baik ada sunat lagi dibaca. Bila sudah imam wadadhdallin amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kita datang Allahu Akbar. Baca doa iftitah kada sunat lagi. Bila kita membaca doa iftitah, sekalinya Fatihah kita kada tuntung, imam rukuk kita wajib menuntunkan Fatihah. Sami'allahu liman hamidah, ya imam kada lagi sudah tertinggal serakaat. Nah, tertinggal serakaat. Masuk kan namanya hukumnya. Jadi kita mendapatkan bilangan rakaat itu biar nang bisa selesainya dapat bilangan rakaat nang kayak apa? Misalnya tadi lah kita Allahu Akbar, lam yalid wa lam yulad, langsung aja baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu Akbar, udah imam. Langsung kita Allahu Akbar, imam langsung. Walaupun hanya Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu Akbar. Bila ruku kita bersama imam di dalam keadaan tumakninah, kita dapat bilangan rakaat. Sisanya Fatihah itu sudah gugur. Nah, sisanya Fatihah sudah gugur. Itu sudah jadi tanggungan imam. Jadi langsung Allahu Akbar. Walaupun hanya Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, ya imam langsung aja Allahu Akbar. Ini apa yang membuat kita tanggung tuh ini. Kita sudah begitu kita Allahu Akbar baca Fatihah sampai ghairil maghdubi alaihim waladdall. Nah, sudah waladdall. Imam tinggal waladdallin. Amin. Imam sudah rukuk. Babi kita Allahu Akbar, imam naik. Kada dapat baiknya. Kada dapat. Karena kada ruku bersama imam dalam tumak. Gara-gara tanggung tadi nang sedikitnya toh tanggung. Jadi pokok begitu imam Allahu Akbar langsung aja kita Allahu Akbar. Bila kita bang misalnya datang Allahu Akbar, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu Akbar, ya imam langsung kita Allahu Akbar juga. Ini pun kada dapat karena kita disibukkan membaca ta'awuz hukumnya sunat. Nah, jadi bila sudah nanti itu kondisinya Pak, langsung aja baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jangan hendak ditambahi. Pian tambahi babayanang menambahi Ar-Rahmanir-Rahim, dibanyakan sedikit nih. Maliki yaumiddin. Sekali bagi kita Allahu Akbar, sami'allahu liman imam. Tasulisina, basulisin kina. Ini kada dapat bilangan rakaat bersama imam, maka kita setelah salam imam wajib menambah 1 rakaat. Boleh kita baca doa kita kalau meyakini imam ini panjang ayatnya. Alif lam mim. Wah, panjang pada Bapak menjadi kita. Sakanya Allahu Akbar. Imamnya Abu Nawas ngelihat bisa menghantui dia sekalinya. Harus 4 saf nang masbuk harus tanggung-tanggung. Nah, hati-hati pokoknya doa iftitah kada sunat dibaca kalau sudah posisi kita kada memungkinkan membaca surah Al-Fatihah. Nah, di sini membacakan sedikit lah. Dapat sedikit malah. Nya anu pai istirahat tuh 1/4 jam waktunya. Nah, di sini katakan wa yajibu alaihi ayyubadira bil Fatihati ba'da takbir. Wajib atas si makmum tadi, nang terlambat tadi itu bersegera membaca Al-Fatihah setelah takbir. Wala yusannu lahu du'aul istiftah. Ada sunat lagi sini membaca doa iftitah. Wa yarka'u ba'da ruku'il imam mubasyaratan. Hendaklah dia ruku sesudah ruku imam langsung. Wala yajuzu lahu ikmalul Fatihah. Kada boleh sidin menyempurnakan bacaan Al-Fatihah.
walakin yusannu lahu ikmaluha idza ghalaba ala zannihi tatwilul imam fir ruku'. Akan tetapi boleh sidin sunat sidin menyempurnakan Al-Fatihah apabila idza ghalaba dikira ala zannihi meyakini bujur sidin imam ini rukunya panjang. Nah kayak panjangnya bacanya subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Kan itu Allah. Itu bacaan itu dibaca Nabi sesudah ayat An-Nasr turun. Begitu alam nasrah laka, bukan ayat idza jaa nasrullahi wal fath. Nah, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Mulai ayat itu turun bacaan Nabi itu berganti nang subhan rabbil a'la dengan surah azim berganti subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Itu bacaannya sampai sidin meninggal dunia. Nah itu bacaan itu. Nah makanya bagi imam itu sunat memanjangkan ruku di waktu rakaat pertama. Bila mendengar ada orang masuk, ngeot ya kunci, apa? Pintu ngeot ya. Imam Allahu Akbar. Nah, letak panjangi sedikit. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Artinya menyampaikan orang nang jangan sampai masbuk. Itu sunat imam dipanjangi waktu ruku nang pertama aja. Di rakaat pertama. Itu kalau ada nang masuk, mun ada masuk jangan panjang-panjang, ya. Gitu Bang baik. Dipanjangi sedikit imam nih. Atau ganti subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Nah itu. Nah itu makanya jadi imam nih harus apa jurang tuh harus adil. Makanya seming tarawih itu bagus dipain. Allahu Akbar rukuk. Taimbai rukunya Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana walakal sami'allah ditimbai. Allahu Akbar Allah. Nah itu yang bagus. Itu berarti imamnya apa? Imamnya sedang gitu. Bagus kondisinya bagus. Yang payah tenang. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Tidak kalau lagi mumpati. Ada nangka ini, ada nangka ini, ada nangka ini. Nah, nangkaya patin dalam keramba. Wajar lah. Bila seming tarawih makin Allahu Akbar Allah. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar Allah. Bilnya bisa nak itu orang serempak nget. Nah, terus mantap. Di mana semtu patah sembayang lah anak ini pen ada nang congol, ada nang ini. Raminya makin melanggar gini. Masjid dan masjid rame benar baik. Imamnya kurus saja pian. Lincah rupanya menang kurus ni ada. Seming johor di Palsa Pulau pernah jalan kita kurus umur kita 65-70 seolah cuma lincah. Ulun hanya separuh baca Fatihah rukuk sudah sidin Allahu Akbar. Ya Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jalan ni kata kasasahan ng Tuhan ya. Kahancapan pa jangan. Urus saja mamnya Tuhan, mapak 70 so musim 65 nya tenang. Coba jina Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allah. Ulun membaca subhanallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Maka ada kasasahan pian. Nang kasihan tuh nang asam urat gitu. Sakit batis. Acil-acil nini babaya berdiri sidin manggah berdiri itu nah sakanya rukuk pulang hanya alhamdulillah alamin rukuk pulang nah di sini sami Allah kada bacaan lagi sini buat cuma isuk turun pulang nah rajinan aja gitu nah alhamdulillah cuma angka itu teh buat nah kada baca lagi nah sini bahinak ini montongnya
Biar bisa aku mati di sembahyang ini masuk surga insya Allah. Cuma kada mati-mati, Pak, sampai buli kada mati-mati, sampai Ramadan kada mati-mati sekali. Nah, waktu itu sembahyang itu nah. Jadilah ini juga jangan terlalu lincah gitu nah. Imamnya kita kada menyalahkan imamnya, imam anom, Pak. Ya Allah, imam anom. Jamaah ninang yang sudah pensiunan gitu nah. Batis pena barat gitu nah. Sintul ke masjid kan syukur, Pak. Nah itu. Jadi itulah punya kawat nah. Yang tumak ninahnya itu penang rancak ta'anu tuh nah. Ta'anu tuh. Itu pun tuh Allahu Akbar. Sama Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Nah itu. Ada kesasahan biar. Aja perelaan pula. Nah itu. Tatawatal selapar perpian kena. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya